Asa lai dapek mah den ayah ka kaja, ya bialah indak mah. Jadi kalolo lah, olalai, oi, jadi kalolo. Asa lai dapek mah den ayah mamakai, ya ronde kalimo mah. Den namuah juo lah, olalai, oi, den namuah. Padi si pului mah, oi, panjang tangkai, jikok dituai mah, oi, mudo bana lah, olalai, oi, oi, mudo bana. Jikok dicuik mah, oi, kurang sampai, jikok dituruik mah, oi, jauah bana lah, olalai, oi, oi, jauah bana. Putrajaya Malaysia hadir. Kandakan samo mah, oi, didendangan, samo bagurau mah, yo samalam ko lah, olalai, oi, yo samalam ko. Lah duo rumah dayo tampek makan, di ma nan gadang mah, sai sambanyo lah, olalai, oi, sai sambanyo. Bantu share dunsanak yo, bantu share-nyo, ko live lah tigo kali ulang-ulang yo. Ape wak bamasalah ah? Beko dicari masalahnyo. Bantu share-nyo ciek dunsanak, dan jan lupo untuak mangikuti acara iko ko, mangikuti halaman awak ko. Mudah-mudahan sampai kami 10.000 subscribe, 10.000 pengikut. Sepeda. Anak Rantau Jawa hadir, alhamdulillah. Bogor hadir, alah hadir urang sadonyo, lapiak alah salok, ako, dak pandai baco dah. Suai bana lagu kok kini, nenden deh. Jatinegoro Tuban hadir. Asyen Drita, lah bi hadir urang sadonyo. Agiah sampai pagi. Putra Rantau. Jadi, untuk dunsanak yang ingin berdonasi, itu nomor rekening kami lah ado di deskripsinyo. Jadi, mungkin ado yang taniak di Anak Rantau, request Anak Rantau lah kami bawaan. Request kami lo, tolong dibawakan lah yo dunsanak. Balikpapan hadir, alhamdulillah. Kito mulai acara baliak dengan lagu Sepeda Rally. Sepeda Rally. Request Mulyadi bana, Pak. rancak ka dipangakan, sayang dek adiak dek bapunyo. Di api kotak bakotak, urang bali duo saminggu. Anguilah tidak taragak, namuah den turuik ka rumahnyo. Anguilah tidak taragak, namuah den turuik ka rumahnyo. Saparak ari lah ujan, ka pulang ari lah sanjo. Adiak raso anggan, sadi gantuang lamo-lamo. Adiak raso ndak ajan, sadi gantuang lamo-lamo. Pasa Solok Sungai Balantai, nan katigo jo Bangkaulu. Kok nak rocok bao badamai, kok nak parang pasang pilu. Kok ka kilih-kilih sangkuik, eloklah kilih ikan jajak. Jikok lah ngari-ngari takuik, eloklah samo di nan tidak. Jikok ka ngari-ngari takuik, eloklah samo di nan tidak. Lah pauah jalan bakali, ramo-ramo di Koto Tingga. Kota jauah namuah awak pai, ko bana ati wak tingga. Kota jauah namuah awak pai, ko bana ati wak tingga. Santar paret tigo batu, nan bamerek tigo palapan, bajanji melah dahulu, asa jan sampai 7 bulan. Bajanji malah dahulu, asa jan sampai 7 bulan. Sawah gadang panjang bakelok, ujuang mambao runtuah juo. Adiak lah mambari di kato arok, angin sarugo mangirunyo. Oi, adiak mambari kato arok, angin sarugo mangirunyo. Indak den takuik jo bangkalai, takuik dek pandan ka tabuang. Indak den takuik lah ka bacarai, takuik dek anak lah lalu gadang. Indak den takuik lah dek bacarai, takuik dek palang, nan dek Lia mamutuih tali. Nan dek Gina alang kupalang, nan dek Lia mamutuih tali. Kini lah tahu den jo baju, tiok den jahek suto juo. Kini lah tahu den jo laku, tiok bajanji duto juo. Kini lah tahu den jo laku, tiok bajanji duto juo. Cinciang Meang keceknyo, mano uni yang satunyo lagi kecek, Bilcik Wiwi. Ah, Uni Melta alun hadir lai, mungkin hari Sabtu Uni Melta bisa datang. Ah, Cinciang Meang. Bujang Marando ciek je. Bujang Marando alah tadi, Bang. Bujang Marando lah kami baoan tadi, Bang. Ah, jadi, apo, takuik lalok surang ciek sanak. Ande deh, takuik lalok surang. Lontong sate lah. Lubuak Sao Dario. Lai ado Lubuak Sao? Lai? Lai dapek? Hah? Lubuak Sao lah. Kita open request di 0823. Bara lai, Jon? 082387 ah. 082387720960. Kito tunggu telepon dari dunsanak, mungkin kito tigo lagu lai, kito ka off. Jadi, tigo lagu lai. Cancang Kambiang ciek, Bang. Oke, kito catat Cancang Kambiang. Lubuak Sao rancak tu, Bang. Mulyadi, ado Lubuak Sao? Lai. Cancang Kambiang ciek, oke, Cancang Kambiang kito real, Cancang Kambiang. Ndak balaku kandak doh, kecek apak tu. Ah, mungkin Pak Saf dan Pak Rey, mungkin agak talambek kami mambaonyo. Padang Manggek Riu, kecek Pak Rey. Padang Manggek ado dapek? Lai, Padang Manggek, Situjuah dah. Ah, tigo lagu lah dapek. Tigo lagu, Situjuah, Padang Manggek, jo Cancang Kambiang. Oke, kito tigo lagu lanjut, kito dak open request lai yo. Mungkin kito tigo buah lagu. Indang Pariaman, ciek, Mak. Indang Pariaman, Padang Panjang hadir, lah abih hadir, Singgalang Oyak Kapua, ciek diak jadi. Ah, kito tunggu share-nyo dan like, komennyo dunsanak sadonyo. Jadi kami mamohon bana untuak dunsanak bantu kami ikuti halaman iko untuak dunsanak sadonyo. Target kami sampai 10.000 pengikut. Jadi ikutilah halaman iko yo dunsanak yo. Bantu kami dengan itu dan doanyo, mudah-mudahan tercapai. Halo. Waalaikumsalam, Da. Lagu apo? Singgalang Oyak Kapua lai dapek? Lai, Singgalang Oyak Kapua. Oke, kito real ciek lai. Jadi alah duo jo Cancang Kambiang. Ah, iyo Da, iyo, makasih banyak. Yo. Oke, waalaikumsalam. Wak share abang tadi, Bang. Jadi untuk Mulyadi, bantu ikuti halaman iko ciek yo, Bang, yo. Mudah-mudahan kito sampai 10.000 pengikut. Butuh 10.000 pengikut, jadi mohon dengan sangat untuk dunsanak ikuti halaman kami ko dengan sukarela, dengan lapang dada, dan iko mengikuti tu gratis. Samo takah di YouTube, pakai subscribe, ah, subscribe baso awaknyo. Makasih Bang Rio, oke Bang, kecek Dika. Ah, jan lupo untuk share-nyo, untuk ikuti halaman ko, mohon untuk dunsanak sadonyo yang lah manonton. pandangan, gunuang talang taruih kito, bakayu aro manampuah, sitinja lauik manurun, kaindahan Tuan den juo janyo. Salina-ina lah lalok ko kecek Pak Rai. Oh, alai adek uda talampau, arok adek arok kayu nan gadang ilalang, barambah sajo kini ko, apo ka disabuik kayu gadang, lah mulai lapuak sinan ko tibo panyasalan Tuan den juo janyo. Oi, di Piaman urang batabuik itu tanam, jak dulunyo tiok tahun baadokan urang nan datang, sangaik rami ado manari, jo malagu Tuan den juo janyo. Oh, alai gadang-gadang kayu di rimbo, si ka duduak danguang badanguang, kadang-kadang hati taibo di ma duduak sinan bamanuang dek banyak silang saluaknyo Tuan den juo janyo. Oi, basimpang di kota Solok handak manuju gunuang, talang taruih kito ka kayu aro manampuah, sitinjau lauik oi turun, kaindahan Tuan oi juo janyo. Oh, alai dek uda talampau, arok dek arok kayu nan gadang ilalang, barambah sajo kini ko, apo ka disabuik kayu nan gadang, mulai lapuak sinan juo tibo panyasalan Tuan den juo janyo. Oh ya, Mak, hari ujan labek di Malaysia, kecek Yogi, onde lah ujan labek hari di Malaysia. Jan lupo untuak kiriman urang di Malaysia yo, lah jauah-jauah, ha. Onde, onde. Kami tunggu di nomor rekening kami lah ado di deskripsi. Tarimo kasih untuak Rio, tukang dendang, tukang gandang, wabil khusus tukang saluang. Ambo tunggu live selanjutnya. Kami live duo kali seminggu kini lai nyo. Mulai hari Sabtu baliak. Lah di kampuang raso badan dah, danga saluang awak. Badan se di Jakarta lai nyo, di awang-awang, oh, di kampuang dah. Pak Saf, sawer lah, ijan talingo satu di bawah mandanga. Untuak Pak Saf lah kanai sindia dek Pak Rindu Alam Indah, Pak Rey. Jan saweran sajo, eh, jan talingo se dibaok keceknyo. Kecek Pak Rey, sawer lah, ijan talingo sajo dibaok mandanga kecek Pak Rey. Apa kopi, Mak? Jadikan. Basiang padi di Panggang Magek, basiang padi di Padang Magek, di sabiah anak nan kanduang, oi, di sabiah anak nan kanduang, oi, nan mudo-mudo. Tukang saluang. saluangnyo mantap, kecek urang oneh deh. Dipacik diganggam arek, lah dipacik diganggam arek dek Rato mah. Alah lapeh juo dek Rato mah. Alah lapeh juo. Grup kami lah ado yo, catat se nomor WA awak lah ado di deskripsi tu, ga grup Saluang Maimbau. Padang Magek basimpang Gobah, Padang Magek basimpang Gobah, sasimpang jalan Guguak Gadang, sasimpang jalan nan kanduang oi ka Guguak Gadang. Sadang arek kanduang barubah, sadang arek kanduang barubah, dima nyo ati nan kanduang oi, dima nyo ati nan kanduang oi, ka namuah sanang. Padang Magek basimpang Gobah, Padang Magek basimpang Gobah, sasimpang jalan Guguak Gadang, sasimpang jalan Guguak Gadang. Sasimpang jalan nan kanduang oi, sasimpang jalan nan kanduang oi, ka Guguak nan iyo dah kanduang oi, oi nan lah gadang. Nan balantiak ka Gunuang Tigo, nan balantiak ka Gunuang Tigo, dalam daerah Padang Alai, dalam daerah lah kanduang oi, dek Padang Alai. Baju cabiak hati den ibo, baju cabiak hati den ibo, konon rasa ayang ka baurai, konon rasa ayang ka maurai. Nan bakandak samo dibari, nan bakandak samo dibari, kandakkanlah aku nan kanduang oi, kandakkanlah aku nan kanduang oi, oi nan taraso. Dima nyo uda ka dapek bini, dima nyo uda ka dapek bini, sampiang amak babaok juo, sampiang amak nan kanduang oi, babaok juo. Cancang Kambiang lah tadi yo, Pandeka Kuciang sabalum Padang Magek ko. dek takuik dek pandayuang lapeh, dek ula riak jo galombang. Pandangan mato samulonyo kini jatuah ka dalam hati. Tapuak ko indak udah balai, alah mai denai rindu surang. Oh, lalai andai rindu surang. Sadang di tangah biduak tirih, mungkin dak sampai ka subarang. Jo apo denai sonsong riak, baa nyo biduak nan ka lalu. Dalam galak taserak tangih nan lah acok bamanuang surang, takana buah lah taurak, musim pabilo ka batamu. Kota Pauah jalan bakali, ramo-ramo lai di koto tingga, ramo-ramo lai di koto tingga. Oi ragu den dinyo, den dinyo. Kota jauah namuah den pai, ibo bana ati den tingga, ibo bana ati den tingga. Oi karam den dinyo, den dinyo. Nan ka pulau lai kito ka pulau, nan ka pulau lai mancari ang udang, nan ka pulau lai mancari ang udang. Nan bagurau lai kito bagurau, nan bagurau saluang jo dendang, nan bagurau saluang jo dendang. Oh, lalai di ma nyo kini. Biduak ketek dilamun ombak, nan hanyuiknyo lai ka hulu-hulu. Dek ibo angin mangkok ka tapi, kasudahannyo sampai juo. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang hati, iman di dado diguncangnyo. Oke, dunsanak, baa lai mantap bunyi, ma lag nyo ko ndak ado muncul doh, baa carito e ko. Ndak tibo-tibo lag ado, Mak? Ndak tibo-tibo lag ado. Sukanya suka. Ha. Alun tibo lai, sabanta lai mungkin. Padang hadir. Ko merinding yang dengar serulingnya. Oh, dende, salam untuak tukang saluang. Oh, lah, lah, tukang saluang lah dapek salam. Awak, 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 awak. Dari tadi lah mangecek lah kadang-kadang suaro dari tadi alun dapek ni doh. Army hadir urang Cikampek. Jadi, untuak dunsanak sadonyo yang ingin berpartisipasi, yang ingin ado donasinyo, lah ado tu nomor rekening awak, awak cantumkan di ateh, di deskripsi. Dan jan lupo untuak manyukai halaman awak. Jan lupo untuak maikuti halaman ko. Mudah-mudahan sampai kami 10.000 subscribe. Kini baru 8.000. Jadi ikutilah halaman iko sanak. Lukman Hakim. Wih, artis mah. Manonton ah. Solok hadir keceknyo. Army hadir urang Cikampek. Alhamdulillah lah hadir dunsanak sadonyo. Cuman acara awak sampai siko dulu. Mantap sanak, kecek Ahmad Sandra. Padang Luak hadir. Ado yang batanyo tadi, jam bara mulai acara? Acara biasonyo jam 8 malam, cuman tadi agak talambek. Mungkin bisuak kito lanjut. Padang hadir. Jadi, acara kito biasonyo tigo kali saminggu, jam 8 mulai. Dari hari Selasa, malam Kamis, dan malam Minggu. Mantap bana tu Diak, kecek Masrul Hendra Duda Pares. Jadi, Aceh hadir. Informasi itulah yang bisa kami sampaikan. Jadi, yang ingin bagabuang di grup WA kami, di grup Saluang Urang Minang Maimbau, dicaliak di deskripsi awak, di nomor awak 0821 6916 5620. Itu nomor WA awak yo, 0821 0821 6916 5620. Itu bisa bagabuang di situ tu. No, tentang yang ingin bagabuang di grup bisa mandangan saluang capek dan untuak, apo namonyo tu? Untuak bisa dimasuakan ka dalam grup kami. Mantap Bang Rio, kecek Mulyadi, alhamdulillah. Jadi untuak Bang Mulyadi, makasih banyak yang lah request dari tadi. Ado ndak yang ingin batanyo lai? Kalau ado, silakan di komentar. Jadi, kalau ado dunsanak yang ingin donasi, nomor rekening kami lah ado, banyak saketeknyo, ala kadarnyo, alhamdulillahirabbil alamin. Kalau ado, Payakumbuh hadir, bisa jadi tukang gandang wak Da, kecek Sarif Lukman. Oh, kini tukang gandang sadang ado bana Da. Sadang ado bana, mungkin join, mungkin bisuak lai, mungkin. Cubolah kito apuan-apuan dulu kan. Jakarta hadir. Ado ndak kiro-kiro? Ko batuk lah guru-guru ah. Semangat Bang Rio, wak share taruih ka grup Bang Guru. Grup urang awak Bang. Makasih banyak Bang Mulyadi alah share dari tadi, alah stay di siko manonton kami, alhamdulillah. Mudah-mudahan amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk yang manonton, untuk yang lah share, tarimo kasih banyak. Ciek lai, ado patang batanyo, "Baa kok lah lamo bana ndak live yo," kecek. Patang kami awak sadang ado bencana, bencana. Sadang ado apo namo ko? Acara yang lain, jadi ndak bisa kami live tu. Mantap sanak, lanjutkan Bujang Malihoi. Semoga jaya terus sanak, amin. Mako dari itu, jan lupo untuak dunsanak maikuti halaman kami yo. Ikuti dan sukai. Mudah-mudahan kami sampai 10.000 pengikut. Bara no WA-nyo, Diak? No WA awak 0821 6916 5620. Kito ulangi yang ingin bagabuang di grup Saluang Urang Minang, 0852, 0821 6916 5620. 0821, lah lupo pulo ah. 0821 6916 5620. Regenerasi hadir, Regensi hadir. Di mana alamat tapeknyo acara sanak? Di Bukik Sileh. Kirim salam ka sadonyo sanak, sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin ado dunsanak yang ingin berdonasi, ado itu di deskripsi nomor rekening kami. Nomor WA awak 0821 tu, awak punyo tu, 082169165620. 082169165620. Angkek dia di sana. Sakali lai kami ingekan, yang ingin bagabuang di grup WA tu nomornyo lah awak bacon. Yang ingin bagabuang jo di grup, ikuti alamat kami, bantu kami untuk sampai 10.000 pengikut. Mungkin itu sajo yang bisa kami sampaikan dulu. Mudah-mudahan terhibur dunsanak di rantau dan kami sanang menerima santunan dunsanak yang lah mungkin. Alun jadi berarti kiro dah. Jadi, untuk dunsanak jan ditelepon ka nomor awak lai yo. Oh, awak ndak bisa mancatat nomor Bang Fauzan doh, Bang. Soalnyo awak live di HP awak sandiri, jadi ndak bisa doh. Oh, catat sajo nomor awak, 082169165620. Jadi, gabuanglah di grup WA di situ, yo. Oke, akhir kato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.